selg vastu maad. Tumedal pojal on viia maailmale puust. Sellest, kuidas vabased võideldud sai. Sügisel surnud koer tuleb välja nüüd kuust. Lihutab saba ja ütleb, kevad on käes. Aitäh! Esimene lugu, nagu te isegi aru saite, kandis pealkirja Kevad. Võib-olla natuke ebaloogilisena tunduda, aga kevad on ju tegelikult kogu aeg meiega kaasas, sest kui teda parajasti ei ole, siis me ootame teda. Ja kui ta on, siis me ei oska teda hinnata. Ja nii ongi. Selle loo oli selline huvitav lugu, et see on meie plaadi peal, ma ei tea, kõige värskema lugu ja see sündis tänavu kevadel oligi. Et oli kevadine aeg ja oli minu sünnipäev ja poisid tulid nagu külla mulle ja siis me musitseerisime koos ja me mängisime seda lugu 100 korda vist. Kahepäevane loominguline komandeerimine. Ja siis me otsustasime, meil oli juba plaat peale valmis ja me otsustasime, et pannud selle looga sinna. Ja siis tuli välja, et ei olnud see lugu oli puudu. Lisaks loomingule oli ka täiesti arutane päikesepaisteline nädalavahetus, et muusikule lisaks saime me kõik omale šokolaadikarva ka peale. Ja. Aga järgmine lugu on Talvise. See on üks väheseid lugusid, mis ei ole meie endi bändimeestelt tehtud, aga ta on tehtud meie väga hea sõbranna Anneli Lambi poolt, kes istub siin täna ka meil esireas ja
Ja selle looga on ka muidugi oma lugu, aga teeme selle loo kõigepealt ära. Mingis kauges ja tundmatus külas õues tuul tõukav lund suurde valli. Mina istun seal laval ja mängin. Saalis naine punases sallis. Kamin kööb, kui meil siiski on jahe. Õues tuul tõukab lund suurde valli. Mina istun ja mängin ja laulan. Kaasa laulan too punases sallis. Urmas sinu kord. Nüüd vaid ainiti vaata mu silmi. Igal kontserdil kordub seesama nagu vanas ja mustvalges filmis. Ikka saalis seal istub üks naine. Ikka ainiti vaata mu silmi. Kuid ta sall on kas sall või on lange nagu vanas ja mustvalges filmis. Ikka saalis seal istub üks naine. Ikka ainiti vaatab mu silmi. Kuid ta sall on kas hall või on valge nagu vanas ja mustvalges filmis. Mingis kauges ja tundmatus külas õues tuul tõukab lund suurde valli. Mina istun seal laval ja mängin. Saalis naine punases sallis. Nii, läheme nüüd plaadi nimega seotud lugude juurde võib-olla. Hea, ma räägin kõigepealt, et meil on, nagu te näete, meil on rohkem kui karta oli. Meil on mõned sõbrad olnud täna külla ja meile appi ja meie hea sõber Urmas Rätsep püüab täna mängida meile siin puhkili soolosid. Soolo on tal tehtud. Järgmine lugu on Mina tunnen ühte inglit juba ammu. Mina tunnen ühte inglit juba ammu, kes mu mõtetes salaja käib. Ta jõud südamest ta tiiva löögi rammu, aga kõnetada teda ei käi. Sellest kõnelusest sünniks padumute, kuidas päriselt ta endale saaks. Tead, et minu poolse maiks valuvõte, parem on sul vabalt lennata.
vastust seal leidu, ükskord suudavad nad alla laskuda. Lendad minu eest ära, liubesest olen su sõber, kõrge väärid just säärad seal, kus tõde pole vale tõge. Pole hullu, ükskord saame kokku, mis seal vahet, kas siis taevas maa. Aga hingel liial liigub ei see kokku, kui vabadus on temaga. Lendale minu eest ära, liubesest olen sul sõber, puuduta jälle mind saada, sul on kiivad, et puhtaks jääks jalad. Aga järgmine lugu on Raino kirjutatud lugu ja äkki ta räägib sellest ise, kuidas see lugu sündis. Kes seda mäletaks. Ei, tegelikult oli väga kaunis täpselt selline sügisene ilm nagu täna. Natukene võib-olla soojem ja ma olin peaks palju aastat tagasi juba jalutasin oma väga kalli järgmise tütrega siin Jõhvi pargis ja siis see lugu juhtuski. Ega siin pole muud siia juurde pikalt tööga. Pilvede halli ja leekides puud. Ainult ta annab, et otsas on võhm. Enam ei saadaks midagi muud. Midagi sellist, et näinud ei ole, mis poleks nii halli ja tooks mulle rõõmu. Kevadist hingust, mis poleks nii kole, natuke erutust, sõõmu. Uhkelt ringises linnas. Kahetsust tundma ei tea, sellest tead. Naeratus alati on hinnas. Vitsike nukrust, mil kankust on küllalt. Soitsumat ole sõna su suus. Mõtet ei jää laskuma alla sealt ülalt. Peagrindest just langeb su juus.
natuke jadast, aga järgmine lugu kannab pealkirja Öö sinu silmades. Selle looga on selline huvitav jutt, et kui me 7 aastat tagasi Rainoga tegime esimese plaadi, siis oli ka samamoodi plaadi esitluskontsert. Ja siis me esitasime selle loo Öö sinu silmades, esitasime lisaloo. Ja see lugu pidas liiga vastu, nüüd ta jõudis nagu sellele teise plaadile, juba aeruplaadile. Nii et Öö sinu silmades. On öö sinu silmadest, kustutad päeva päikese, kuidas on kuus sinu laugudel, magama jään taeva kõrgustest, kuidas on hääl nii vaikides. Rääkima õppinud suikudes sellest, mis oli meil päevadel, sellest, mis homme on ees. Hoia, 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 hoia. Sellest, mis sunnivad vaatama, päeval, kes peab silmana. Hoia, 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 hoia. Kustutan korraks ta silma veel pilgutab, valgus meil väsinul lehvitab, öeldes, kus ta meid armastab. Hoia, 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 hoia. Kustutad päeva päikese, kuidas on kuu sinu laugudel, magama jään taeva kõrgust.
sõpradele meeldib. Ja miskipärast me mõtlesime, et võiks selle loo täna siin ka teha. Seda ei ole meie uuel plaadil, aga see on meie vana. See on vana plaadil. Aga võide lahutuseks öelda, et seda vana plaadil ei ole kuskilt saada. Sellepärast me teemegi veel selle. Terve räppidega tüdruk. Armastasin tüdrukut, kel olid tõrgandid ja tulekarva patsid seelingusse lõikasid. Mul pilgu põlemisest silmad olid väsid. 20 aastat tagasi kõik oli teisiti, kui sinuga me ühel korral kokku jälle sain. Sa küsisid, et miks küll ma ei öelnud sulle siis, et minu sisse jäänud on see kummaline naine. Keegi tuli järgi sulle siis. Jookseb minema aeg, võtab kaasa kõik head head, kuni on sihitud aeg. Mine roolima peab, meil lapsi 2 peale nüüdseks saanud täpselt 4. Neist ühtegi ei ole meie 2 näoga. Ma tean, et sa juhtisid nii hästi siis, kui oli meil nõnda tähtis tunnet jagada. Jookseb minema aeg, võtab kaasa kõik head head, kui on sihitud aeg. Mine roolima peab. See lugu tardab verre, nagu jõi voolab merre. Ja koolis ma ei käi siit ammu enam piilemas, kuid kindlasti see klassi õhtu jäi sul ikka meelde. Ja tulutult sind püüdsin suudelda. Jookseb minema aeg, võta kaasa kõik head head, kui on sihitud aeg. Mida roolima peab. Armastasin tüdrukut, kel olid tõrgandid, kes oma punajuuksed püüdis ära värvida. See värv mu südamesse jätnud mõned plekid, ma neid ei suutnud ära pühkida. Jookseb minema aeg, võta kaasa kõik head head, kui on sihitud aeg. Mille roolima peab. Armastasin tüdrukut, kel olid tõrgandid. Järgmine lugu on veel vanem lugu. Kõige vanem lugu, mida ma üldse siin kunagi olen mänginud. Oi jah. Ja, et ma olin vist 15 aastane, kui ma selle loo kirjutasin. Jah, see võib olla, ma ei hakka arvutama. 100 miinus 15 palju. Aga siis ma ise veel tekste kirjutasin vähe, kui ma neid kirjutasin, siis ma ei julgenud kellelegi näidata. No teate ise, kuidas see teismilise aeg. Luuletusi kirjutatakse, saakid täis, et riigid on ei näe. Ainult kõige julgemad äkki näitada. Ja sellepärast ma võtsin ühe Kalle Muuli, oli minu tookord väga lemmik luuletaja, tuntud ajakirjanik, poliitik ja nii edasi. Aga tal olid ka väga head tekstid, väga lauldavad tekstid. Ja siis ma tegin sellise loo nagu Lahkumine. Ta jättis kõik ja lahkus varavalges.
oli valge. Ja viinad lauale ja üle küla söögid. Ta pidas pidu, kuniks jätkus jõudu. Ja üle ilma kutsus kokku külalisi. Veel enne viimast hingematvat õudu. Ta söötis karvaseid ja jootis sulelisi. Vaid sind ei kutsunud, sest sina tulid ise. Sa olid kohal juba ammu enne algust. Kui tulid ja tulid lahkumised. See olid sina, kes ta teele näitas valgust. Ta jättis kõik ja lahkus varavalges. Ta jättis kõik ja lahkus varavalges. Meil on ka sõber Jaak. Jaak on mänginud väga paljudes kollektiivides. Ma isegi ei tea neid kollektiive kõiki, mis ta mänginud on. Ta vist ise ka kõiki ei mäleta, aga kindlasti te olete teda laval ka varem näinud. Ma küll olen. Ja Jaak tuli meile, ta mängis suurepäraselt suupilli ja oskab ka gitarri mängida ja mingid kokkuleeled, aga täna tundus, et see tänaseks kontserdis kui jälle ei sobinud keeleks. Aga noh. Väga rahvaliselt pidu ei ole. Jaa, okei. Aga järgmine lugu kannab pealkirja Kindad. Servas vana kindamaa, mis mäletab issi pelgalt kui vihma. Ja sinu lisarid, neid oli üks või paha. Iga päev ta tunneb mullust heina lõhna. Ma selles kohas kunagi ei käi, sest tõusevad seal imelised lilled, mis oma iluasju teevad püsti päi, kui päikse eest on läbi käinud pilved. Kui kukub aeg mu muretusse aeg ja pole ööle üldse siia asja, siis mõtlen ikka jälle ühte asja, kui sinu sõrmi ootavad need kindad. Ja juhtub, et seal maandub keegi veel. Nad armastavad neid kui mina ka ning lendavad siis ära oma neid. Kui kukub aeg mu muretusse aeg ja pole ööle üldse siia asja, siis mõtlen ikka jälle ühte asja, kui sinu sõrmi ootavad need kindad. Ma vahel mõtlen, et ma olen vahel seal kahe vahel, oodata on hea, ehk tuleb sul
jälge teada neist kindais paitada mu pead, kui kukub aeg mu muretusse aega ja pole öödel üldse siia asja, kui kukub ikka jälle ühte asja, kui sinu sõrmi ootavad need kindad. Järgmine lugu on ka meie jaoks. Et järgmise lugu on see, et minu ja Raino jaoks väga oluline persoon on olnud üks, muusikas on olnud üks vene roki artist, kelle nimi on Boris Grebetšikov, kindlasti on paljudest sellest kuulnud temast. Ja järgmine lugu ongi inspireeritud nagu temast, tema loomingust ja kannabki pealkirja Boreale. Siis ju elul on ka lubadustel on komme sõpru märgistada. Kas on vähem kui 4 või on enam kui 6, meil ei ole ju kiusu siit unustada. Meil on üksteisest hiljad kuni pole meist saad. Inimesed või tõtrad teineteist vajavad, kes on leppinud kokku sedavõrd, kui vaid saab, et neil pole ju mõtet sind mäletada. Kui su silm tuleb lahti, vähed tõusevad vees, justkui peaksid nad vahti meie mõtete tee. Kui me linnud ei laula meie võlgade eest, 1000 aastat on aega meil küsida, miks, millel korda on aega meil küsida, kes. Võime visata liisku, kes meist tagage sees. Ikka hommikul selgub, kas meil meenutada, miks on kellelgi põhjust sind kõnetada. Kui su silm tuleb lahti, tähed tõusevad vees, justkui peaksid nad vahti meie mõtete tee. Kui me linnud ei laula meie võlgade eest, 1000 aastat on aega meil küsida, miks, millel korda on aega meil küsida, kes. Kui suunab kõrvad päiksepaistel on issil, küllap alati teame, kuivõrd halb on see ilm. Aga tasuks ju mõelda, et veel
kaugemal sa ja ei oskaks sealt keegi sind tulistada. Kui su sild tuleb lahti, käed tõusevad veest, justkui peaksid nad vahti meie mõtete teel. Kui me linnud ei laula meie võlgade eest, 1000 aastat on aega meil küsida, miks, mille korda on aega meil küsida, kes. Tere Paul! Vähemasti hea matust. Paul on meil siuke matsumees. Kui matsu on vaja, siis me kutsume ta välja. Paul on ka Märuli bändi üks algsetest liigetest, eks ole. Pauli kõige tuntum pill on musta-valge kirju Jaura. Täna on jah, musta-valge kirju on haige ja nüüd on siis mitte kirju. Ma olen ainukene mees, kes võib bändis jalaga midagi hüüda. Oleks see üleüldse nii, et jah. See lugu on ka tegelikult vana. Tilluke järg. Eerikul läks praegu mõtte jõuks kuskil. Jaa, praegu kas mõtlen, mis kui juhus oli mõttes. Eerikule mõtlesin, et ma räägin rahvana ja hea loo ka, mis on koos tegime aastaid tagasi. See oli esimese plaadi tegemise ajaks, siis kui me hakkasime Märuli bändiga koos kõiki sõitma ja Lääne-Virumaal käisime ja Ida-Virumaal sõitsime ringi. Siis Lääne-Virus me ööbisime hästi huvitavus koos Sealküla Simsoni juures hoovis telkides. See oli selline hästi mõnus. Kindlasti te teate, mille poolest Sealküla Simson kuulus on, eks ole, ta on sellised hästi huvitavad taiasid. Ja siis me seal olime niimoodi peale kontserti väga väsinud ja väga paljud läksid juba magama ja Paul magas juba kõik ja Aivar ka magas ja siis Eerik ja mina istusime niimoodi peremehe ja perenaisega koos õues pika laua taga ja mängisime neid lugusid, mis me parasjagu plaadi peale ajasime, see oli siis esimene plaat. Ja tegelikult oli juba päris pime ja päris öö ja siis üks hetk tõusis Simson püsti ütles, et ma pean korra ära käima. Ütles, et muidugi, aga siis inimesel ju kõik organism töötab, põhis ja kõik muu. Inimesel vaja ära käia. Käis ära, me laulsime siis perenaisele edasi ja tuli tagasi, siis pani kaks kuju laua peale. Teate küll, mis kujud tal on sellised ilusad kuulsad kujud, mille poolest ta on kuulus. Ütles, et see on poisid, et tegite nii vahva asja, see on teile kingituseks. Me vaatasime Eeriku kuistele otsus, et nüüd me ei saa enam öelda, et me pole oma esinemise eest mitte eelmine saanud. Et mõlemal oli olemas. Ka rääkisid seda loo ära, seda vestles, ma manitsen, et äkki võib siin olla. Nii. Tilluke järg. Meie ühisel saarel on tilluke järv, mis naeratab meile ja keskel on pärl, ülalt natuke roosa, altpoolt veidike must. Küljel tibake tõrksust, servast täis igatsust. Järves elavad kalad, kuldsed enamasti, juhimeks õvedast jalad, seljad teematist.
alles oli see eile. Jõime allikal vett. Keegi ulatas meile kärje kannuga mett. Andja nime ei meenu kusagil südames. Aimata tema nime võime enese sees. Saaren püsti on käinud, juured muretust täis. Meie käimata rännu, suuna viidaks eks näis. Viidad viitavad headust, suunavad suud. Pole siin mingit teadust, pilgud lõputud. Meie ühisel saar on tilluke järv. Järgmine lugu on ka vana lugu. Siuke tunne, et me plaad vana lugusid täis, aga see ei ole tegelikult plaadi pealt, see on eelmist plaad. See on see sama plaat, mida te praegu kuskilt ei saa lootuseks. Teeme ikka, muidugi. See on vähemalt motivatsiooniga lugu. Homme hakkan paremaks. Ikka. Linnas on tued kõik kustunud. Ma kuulatan unes suhet ja mõtlen, mis kõik on siin juhtunud. Mu sõrm puutub maakeha äärt. Ning mõnus on üksi siin lebada, kui keegi ei kuule, ei näe. Kui keegi ei suuda mind tabada, ka siis, kui on algamas päev. Homme hakkan veel paremaks ja nüüd mäelevad üles ees. Kuigi laevad saavad merele ja laevad jäävad kalvele. Mu mõtted on sinust kõik lohtunud. Mu nimi on pettumust väärt. Just kui poleks iial me kohtunud, kõik on teadlikult nii juhtunud. Ajal on sabatada nii pikk, et on kadunud sellelt su jälg. On ju hetki, mil ees on kui karandik ja aegu, mil mõistmatu hull. Homme hakkan veel paremaks ja nüüd mäelevad üles ees. Kuigi laevad saavad merele ja laevikud jäävad kalvele.
laevikul jääb kallale. See oli natuke lüürilisem lugu. Jaa, Urmas. Ma panin noore õunapuu, tast igal aastal õitseb ainult pool ja õunadki on poolikud. Seal alatasa siristab üks lind, kas pole muud tal miskit teha? Ta justkui tahaks kõnetada mind ja mina näen sind tema kehas, sest hullust ajas on üks ainus pilt ja et neid pole rohkem veel. Meie maja uksel on aastaid juba sind. Ma ootan ikkagi sind koju. On haavad vaikinud ja relvad parlament, kuid kõigil endiselt on halb. Su lõhna külge mu mõtted purnet ja tooli all katki jalg. Sest hullust ajas on üks ainus pilt ja et neid pole rohkem veel. Meie ajausel on aastaid juba siit. Ma ootan ikkagi sind koju. Kõik igavesti igaveseks saab, kui minu ootus sinu järel ja õunnapuust on ükskord saanud haab, mis nudab enda sõda pärast. Sest hullust ajas on üks ainus pilt ja et neid pole rohkem veel. Meie maja uksel on aastaid juba siit. Ma ootan ikkagi sind koju. Meie maja uksel on aastaid juba siit.
kellamehe lugu. Iga hetk, mis kõnnib minu kõrval, iga viib, mis elab sinu sees, on kui kell, mis aega võtab kõrvalt, temast elab tillukene mees. Kellal pole täpselt aega vaja, ta on lihtsalt karti täis, tal on päris tillukene maja, öölämik, kus keegi oli käinud ja hetk on käisel ootusel ja aega käis see väike mees. On kõrjul läinud, sest kell on käinud ja vastused me küsimustele. Kui seisab aeg kummutil, su elu ei sisusta viib. Igaüks oma varjudel, sel veel on käes liivakell. Või teenikesel tuulel astuda saab võõra kannale. Miks su samme ikkagi ei kuule, need kel astuda läbi jalale. Seal, kus harva sinu näpud käib, seal on kogu olemise raskus, sest ta pole ammu seda näib. Ja hetk on helsel ootusel ja aega täis see väike mees. On põrgu leid, sest kell on käib ja vastused me küsimustele. Nii kui seisab aeg kummutil, su elu ei sisusta viib. Igaüks oma varjudel, sel veel on käes liivakell. Nii kui seisab aeg kummutil, su elu ei sisusta viib. Igaüks oma varjudel, sel veel on käes liivakell. Nii kui seisab aeg kummutil. Teine lugu tuleb nüüd, mis on seotud meie plaadi nimega, mõeldes vanaemale. Seal videos ma rääkisin kõik juba ära selle lugu. Rääkisime? Hommikul on õhk nii kibe, muru vahel magusam. Võtan sõõmu sealt, kus olla on mul tegusam. Harukoht on harukordne, ikka seal, kus sidusam. Meie rõõm on mitmekordne seal, kus olla lõbusam. Vanaema rääkis mulle, kuigi ammu sealpool teed,
kuule poiss, sa ikka mõtle enne, kui sa tegu teed. Kunagi mul oli tüdruk, kuid see lõpus otsa sai. Siiani ei tea ma põhjust mäletan, ta nimi oli Mai. Nimi meeldis mulle väga, tal sivelite lõhn on sees. Seda kõike mäletan ma, kui see lämmatas mind see. Parim sõber rääkis mulle, kellega ma ühel teel. Kuule see, tagant järgi õppida võib vigadest ja sigadest. Nüüd on sõber ära läinud vanaema järele. Minu rõõm on alles jäänud tänu nende naerule. Mammutkontsert hakkab juba omadega teise poole lõppu jõudma. Vahepeal oli vahe, kuigi... Ja. See oleks nii kähku meelde, mõte. Nii hea vahe oli. Kõik, mida sa puutud. Mida sa puutud, on vähemalt kuld. Iga siit, mida sa lausud, on hommikulaul. Aeg, mida sa hingad, on minule edu. Rõõm, mida sa laulad, on kõigile. Keegi ausalt sulle valetab, kui ütleme, et sa pole näinud jumalai. Taevane ilm õitseb kui lill, kui ma sinuga sinna lendan. Vennan ja tõed, valemik tõed, ma jätame endast mägede kohtab meid sää. Siia ilma me ei kuulu väikese tee. Emmame, kui meil suudustest jääb puudu laps, kes meile sünnib, on armastus ise. Tema õed ja vennad kannavad sama nime. Iga ingel, keda ma tunnen, on sinu nägu, kogu maailm, mida ma tean. On sinu moodi, keegi ausalt sulle valetab, kui ütleme, et sa pole näinud jumalai. Taevane pilv õitseb kui lill, kui ma sinuga sinna lenda. Vennan ja tõed, valemik tõed, ma jätame me endast mägede kohtab meid sää. Siia ilma me ei kuulu päikese tee. Emmale, kui meil suudustest jääb puudu
mõistagi, mõnus on. Aivar Surva! kõige suureks tõde. Laulumees ja pillimees ja muidu lahemees Raimo Erik. Ja muidugi mis vaatab kaela poole. Erik Kalda. Meie väga hea sõber Ene on seda väga lauajuures jätkanud võimalik. See on saatega siis ka. Võime sinna ka midagi peale kirjutada, kui te soovite kellelegi jõulukingituseks teha, et kellelegi kallile inimesele, kallile kassile, kes on toanurgas või koerale, kes külmetab kuudis. Aga me kirjutame sinna peale, kui on soov. Me oleme praegu veel siin ja veel kord aitäh teile. Tere õhtut, head muusikasõbrad, ansambel Aev, Ida-Virumaa muusikaveteranide poolt, meie punkari Janek Pahka poolt tahaksin täna tervitada ansamblit Aev, kes sai hakkama jälle järjekordse sünnitusega. Kui pillimees ma tean, kuivõrd on pillimehe jaoks tähtis ja kuivõrd raske on ühe plaadi sünnitamine. Ma olen ise 2 plaati välja lasknud ja praegu ma 3 aastat töötan vinüürplaadiga. Ja ma ei tea, tundub, et see mitte kunagi ei saa valmis. Aga nüüd võrreldes esimese plaadiga, kui muusikakriitik võin öelda, et olete kõvasti tublisti kasvanud, sest see plaat on tõesti juba mingi tase kõrgem. Ja tuletades meelde meie väga tuntud heliloojat Hans Imperet, mul on rõõm mainida, et tema sõnad lennilikus rippus tookord, kui ta kirjutas pärast verifitseerimist, et kitarriansamblid elavad üle oma loojangu, ikkagi ei olnud õige. Kitarriansamblid siiamaani tegutsevad ja hea meel, et Ida-Virumaal on sellised tublid poisid. Ja minu jaoks üldse ansambel algab seal, see õhiansambel, kus on oma looming, kus algab mingisugune oma mõte, sest muusikategijaid on väga palju, ansambleid on väga palju, aga need, kes mängivad oma muusika, kes kirjutavad oma muusika, kes püüavad mingisuguse oma mõtte välja tuua, neid on vähe. Ma kuulasin täna ansambli Aev plaati ja ma võin öelda täiesti üksinda Kamina juures ja täiesti üks lugu, mis mulle kõige rohkem meeldis, oli just see lugu, mis Maili sa mainisid, oli Grebenšikovi kusagil midagi niimoodi mõtled, väga ilus. Aga palju õnne nendele ja Eerikule kui kõige suurema hulga laulu autorile saab see ilusa lille. Ida-Virumaa levimuusika, Ida-Virumaa kuld 1 ja kuld 2 kohad. Aivar oli 2, mitu aastat sa olid Tallinnas, sest Aivariga, kui me õppisime ühes koolis, ma üldse ei teadnud, et Aivar mängib bassi ja koorilaulu. Ta ise ka ju. Mees Saksamaal läbi kõik pool Euroopat oli sõitnud. Tema emaga me töötasime 77. aastal, 76. aastal rajooni kultuurimajas. No ja viimane plaat mul on jäänud. Ma annan Paulile, sest et
Rätsepal on kõik olemas, tema on meie Ida-Virumaa üks tuntumaid saksofoniste, kes aitas ilmselt väga jõudis kandeti selline lisa. Aga üks soovitus on, mina oleksin üle trummimehe võtnud, las Paulist trummitada. Võib-olla siis tuleb midagi. Algo, räägime sellest teine kord. Aitäh! Jaa, Artur, sina oled meie piirkonna ajaloo arhiiv ja teadlane. Palju on meil selliseid bände, kes oma loomingulisi plaanid üldse välja on? Aga ma tahan sulle öelda, neid eriti palju ei ole. 2 kätte rohkem ei tule. Teised bändid on nii, et te olete tubli. Palju õnne! Ma käisin ülikoolis, siis meie neuroloogia professor ütles, et alkohol on rõõmu suurendamiseks, aga mitte kurbuse vähendamiseks. Siis ma võin öelda, et muusika sobib nii rõõmu suurendamiseks kui ka kurbuse vähendamiseks. Oleneb, siis tujus on parasjagu on. Ja meie poolt, teised truukad on seal, kes on ühinenud, on selline väikene kingitus. Need on väga pikku poisid ja siin on see, mis nüüd natukene rõõmu suurendab. Ma arvan, et see rõõm on piisavalt suur, et suurendamise vajadus on väikene. Et ma tänan teid selle väga positiivse õhtu eest ja plaat on olemas, ma olen ka seda kuulanud ja ma võin öelda tõepoolest, et see on see, mis läheb hinge ja mis annab jõudu. Et inimene peab tegema tööd, aga töö kõrval peab olema midagi muud, mis innustaks, mis rahustaks, mis rõõmustaks ja mis viiks sind edasi. Aitäh! Ma võiksin raamatukogu poolt ka. Tänan, et täna siin see kontserdiga meelde tulite ja et meie saas oli kontserdiks küll ja kui siin oli jutt, et alkohol rõõmu suurendab, siis ma kuulsin, et te käite vaeva, et me saate kokku, eks ju. Need on loomingulised komandeerikud. Kus sa seda kuulsid? See kingitus eeldab seda, et te saate järjekordselt kokku ja ma loodan, et sealt ka sünnib veel midagi. Ma märkasin kindlasti, et Eerik läheb, võtab juttu kotiksid kätte. Esitlesid tänu avaldused. Kohe jõua siia. Laane 3-1, 2-3, tuleb. Me tahaksime tänada. Meil oli siin. Mina tänan, sina annan, eks ole. Jah, et me täname kõigepealt, eks ole, seda inimest, keda siin kohal praegu ei ole, aga kaasautorid, kes meie plaadile tegid lugusid, Kalle Moolit täname ja aplaus talle kindlasti. Siis oli selline inimene, kes tegi meie plaadi kujunduse, Kristel, oled sa siin? Ei ole Kristel. Jah, Kristeli rõudus, väga hea. Kristel oli see inimene, kes tegi meie plaadi kujunduse, ääretult arvas inimene, hästi vahvalt tegi ja me ise jäime küll väga rahule. Ja siis on meil üks veel. Jah, raamatu kogu kallikesed, te olete nii vahvad, siin on, me oleme juba aga kas te oleksite valmis meile veel plaksutama natuke? Siis oleks põhjust lisaloo teha. Ei, tehke lisaloo, plaksutage veel nii. Lisaloo on selline julge jutt, et nagu meil oli see, mitmes lugu see oli, kas oli Ingli lugu, mis eelmise plaadi peale ei mahtunud ja jäi meil söömise. Ja see ei mahtunud meil. Ja see lugu, mis nüüd tuleb lisalauna, see ei mahtunud meil selle plaadi peale. Lihtsalt juba kujundus oli tehtud ja ahjust küpsetatud plaadid tuli välja. Aga äkki on see, miks siis järgmisele? Kui me alustasime oma kontserti looga nimega Kevad, siis lõpetame oma kontserti looga nimega Sügis. Ja see on tõesti kõige värskem lugu, see valmiski sügisel. Ja selle loo valmimise lugu oli selline,
me pidime minu juures maakodus kokku saama ja pilli mängima seal. Ja need tüübid nagu ei tulnud ega ei tulnud ja mul oli juba kamin köetud, kõik oli nagu valmis ja ootasin. Ja siis mul hakkas igav vaata seal metsa sees niimoodi ja siis ma võtsin pilli ja natuke need tinistasin seal ja siis kui nad kohale jõudsid, siis oli lugu valmis. Ühesõnaga, Aivar, järgmine kord ei ole väga hiljem seal. Jah, tasub natukene viivitada selle kohale jõudmisi. Ei võtnud üksteiselt midagi ära ega andnud eriti enamat juurde lihtsalt puudelt ja pilkudest taandunud sära. Kui me vaatame päiksesse, mida ei ole. Suvisurud atoomika raskesse unne, nii et valus on istuda naeratus näol palja jalaga varsti. Astudes lumme tajuda, kuidas ükskõiksus võtab sind maa. Rohukad on mudas, metsa enam ei ole. Viimane liblikas tantsib, ta ei tea, et ta on juba läinud. Sõbrad, kellega eile veinisid jõme, laulsime, kuidas elus on ilusaim aeg. Tüdrukud, kellel aasanet metslilli tõime, on kõik kadunud nagu muretuna. Soodel on mudu, milles keegi veel liigub, kui kaaslastest hüljatud liit, kes abitult lehvitab tiigu. Ei võtnud üksteiselt midagi ära ega andnud eriti enamat juurde lihtsalt puudelt ja pilkudest taandunud sära. Kui me vaatame päiksesse, mida ei ole. Aitäh, teile saab ära.